ИллагьуллахӀ. Шо дӀадувла, шо дӀадувла, доктор, шо дӀадувла. سبحان الله. Адам пайхамара дезалашта марха белгалдоацар. الصوم لي وأنا أجزي به. Марха са да, цу марха йоал айса мурдаш йоах Дала. Дала марха хьоахадаьр санна, укх тӀа сага тӀа тӀабаьнна, Ӏаш юкъе сага Дала Къуръан чу йоах. Цунна йоал де айса мурдаш йоах Дала кхоана къематдийнахьа. إن الله يحب الظالمين. Бакъда, зулам деш бола нах безац йоах Дала. Зулам деш бола нах безац АллахӀа. Даьла гӀозар дий хьона, боарам боацаш дий хьона, я скорость яьккха дий, башар кхеташ бола нах гӀо ма бу АллахӀа. ХӀаьта ший цхьа сабаре хила веза саг, ولمثله يقدر хьадаь хӀама де. ومن لم يرض بقضائي ولا يصبر على بلائي فليتق إلها سواي, йоах жайна. Са кхелах раьза воацаш вола саг, са сагото саготдоацаш вола саг, кхоачаш тӀара дӀа а йоацаш, кхывола Даьла лохал цо, йоах. Ер Даьла кхел я, Мухьаммад. Ер АллахӀа яздаь Ӏадал да ер. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا, йоах Дала суратул Лукъман чу. Ӏуйранна ше хьасомаьнна малх чубузаш ше фу дергда хайтадац цар цхьан дийнахьа. Шийна фу тӀакхоачашда хайтадац цар, йоах Дала. وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Ше малагӀча лаьтта дегва хайтадац цар цхьан сага, йоах. Ховш вале хьадувцар цар шоана АллахӀ, шоана АллахӀ вуж, йоах. Ер кхел я, укх лаьтта тӀа мел дола халкъ дӀадала дезаш да. Ер, صلى الله عليه وسلم, цу Даьла халкъ хила дац Дала. Из шийна дуӀа дергда Дала, вай дӀадаха деза массавар. Ший кхело дӀаваха хӀаравар. Кхыча вахийла, самавеш вахийла, АллахӀ дехала, дукха лазийла, бахьанаш дезаш хьагуш, цар хьаэтта яьлча, къонах да хӀама да. Къонах раьза воацаш вола саг бокъонца иман дилла вац. АллахӀа сабар денначарга долда вай. Бусалба да, бусалба берча долда. Дала гешт долда вай, бусалба. Дела Махьмад, къамаьл дӀаде, хала де да. ЙоагӀа да, дӀа дола моттиг йоацаш. Хьадаьлча, хазам саг, ма дӀакъастар, хазам бакъ йиш, могаш дезала хьада йиш. ХӀаьта е Даьла хила цхьацца бахьанца, адамашта хазам доцу бахьанца, е хьамар язъяь. Я саг валар яхар дола бахьан. لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل. Деррига дуне сиха лелийна лаьттара хьаяла. Атта вот АллахӀа цхьа мусулман. АллахӀа эггара новкъа дола хӀама да ер. ХӀаьта цхьацца бахьанца хьама. Вай, моллагӀа дувце, Даьла кхел нах бас дола хӀама. Массанахьа латташ хӀама я, цхьацца бахьанца. Вай, цу дукха дувца, тоам хилар шоана хьалхашка. Оаха тахан дер дола гӀулакх. Даьла ший духьа чоагар деха. Даьла ший духьа гӀулакха чу къинтӀера деха. Бусалба нах массахана вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дина чу ваьнна. Вай Пайхамар дина чу ваьнна. Бусалба нах дийхар. ВӀаши къинтӀера волаш хила яхар. Иштта шоай къинтӀера далар деха. Шоай бехк бахуш. Шоай кхоачаш яьнна бала бахуш. Даьла ший духьа шоай къинтӀера далар деха. Шоагара пурам деза яхар хӀама. КъинтӀера далар. Шо къинтӀера далар бакъахьа, шуьнгара дийна бакъо е, пурам деза даьхкад тхо, йоах, Даьла кхел е, йоах. Шо ладувгӀаш ба хьона, Мухьаммад. Хала, хала къамаьл де. Дийша нах, чӀоагӀа лераме хилча дика хир ду, массе-массе, еррига хьайбаш мо нах да вай. Акхар хьаяьннар дика да, хьаяьннар дика да, хьаяьннар хада, бада, гунахь акхар вале, Дала эшам болба бераш. Хьавала вераш саг Дала къоабал дезаш долда вай. Иштта вай деза дезаш, хьадагӀа Дала пурам лолда вай. Ер доккха хӀама да. Саг венна, берригаш нах вӀашагӀкхийтта. ХьадоагӀа тӀехьа дезаш доккха хӀама да. Бовзаш ба, ца бовзаш ба. Хьавала вераш саг Дала къоабал дезаш долда вай. Веза Дала гешт долда. Вай Дала къоабал дезаш долда. Иштта дийша нах лераме хилча дика хет тхона. Акхар аьлча дика хул хӀама. Яр яц хӀама. Дала маьрша лелдолда. Иштта вай деза дезаш, хьадагӀа Дала пурам лолда. Вай дезаш хилар эггара дикагӀа да. Яр яц хӀама. Мухьаммад, гӀулакха де баьхка нах ба ераш. Хье гӀулакх, укх хӀанзча хӀаман гӀулакха баьхка нах ба ераш, баьха ладувгӀа дий хьо, баьха хӀанз дий хьо. Фуд Ӏа хьадехар дий хьо, фуд Ӏа яхар. шоай мишта царна цӀендеш валла. Дала маьрша леладолда. ДуӀа хьадайта вай, да? ДуӀа хьадайта вай? Амин. إياك. الله أكبر. الله يا الله. الله أكبر. الله أكبر. АллахӀ Дала ловчун, товчун устаз волва цох. Киши воӀ Хьажийна мубарака балийла. Даьла Элчано вай устаза карахь гӀолла укх дунен чура бакъ ахаре кхалха дӀаболаш вай бусалба веший тӀаэза. ДӀа бала хургдолча хӀаман укхун сина совгӀата балийла. ТӀаэза тӀаводаш кашамехь лунашта балийла вай. Керда шера ара цӀен-цӀера дӀаласташ, баларий синошта балийла вай. Хьож мел байнача вай балийла, вахкан волча Дала ший къахетам доккха. Вайгара мискал, шийгара нур йибаь, из мел хӀама дӀакхоачаш. Ӏазабе вале, Ӏазабе вахо, Ӏазабе вале, даржа лех, мулкул су. Везан Даьла, хьа шортта хин болаш бола къахетам. Хьона тӀехьа лоаттабе, тӀехьа тӀагӀоргдолаш, хьона тӀехьа лоаттабе, я АллахӀ. Амин. Банаш сага тӀа Даьла гӀалгӀа латта чӀоагӀа болх ба шоана. Вайна яхар вай. Кхо баьккха саг каша вагӀа чӀоагӀа хӀама да. Вай устаза Ӏадика да. Хьал ер илез бе, зӀамсаг вий. Баьхка каша вода ер. Арахьа, цӀен арахьа венна вер, хӀама тӀакхийта венна вер. Кхо гӀозот тӀа венна вер. Кхо гӀозот. Дала дийна, дийна гӀоза вай пайхамарга даьнна ди, «فإنك ميت وإنهم ميتون». Кхо венна ва, хьал дӀа мел ваха, 100 000, 200 000, 4000 пайхамар венна ва, аьнна Дала вай пайхамарга. Дина яхар ши доккхал пайхамар вий, вай массанена ши коча латташ да вай дӀадохаш. ДӀадахьа дийна, гӀоза нигаташ хӀама цӀендо, Дала дохадаь да веза. Дала ваш пурам, пурам вай дийна. Ламаз дар укхун, марха дар укхун, тӀехьа юхь елена вар ер. Хьакхийча Ӏа боккхачар, зӀамагӀчар Ӏохайна ваха вужа вар, ховжа вар ер. Дала дий хьона, Дала аьннад Къуръан чу дох. Суратул Бакъара дох, дийшача наха яхар, صبغة الله صبغة яхар, тӀа деш метташка. Аз эггара сай лаьтта букъ Ӏаса волча лаьрна, аз иманаца, цу дагара аз даь басар аз дӀадаьккхача Дала, цу дагара аз мурдо йохача. Эггара са Ӏаса волча лаьа ва, малх боалле, малх биза де, къоге Ӏоотте герча нуре. Ер ламаз, марха долаш, Далла духьал водаш, Далла духьал водаш саг ва. ДегӀа са бой догӀун. Тахан да йо адам даларца хьакхашта даьд адам чӀоагӀа. Ай, ванал вужа адам даларца хьакхашта даьд. ТӀаккха шариӀато да йо, ван саг да йо, Далла духьал водаш саг. Е деррига, деррига дуне Дала хӀорд баь. Цу хӀорда иккха Ӏокхаьча сагах тара ва хьона Далла духьал вода саг йоах. Мелларга тосал гӀерт хьона кӀалхара вала. Тахан вай гӀо эшаш, вай дуӀа эшаш, вай къоастар эшаш, вай. Хьане, дакъа дӀаделлача гӀо вац ма пайхамара асхьабаш. Даьла Элчанга дий хьона къоастабеча, дикача хӀаманца асхьаб къоастабеча. وجبت аьлар аьннад пайхамара, шоай къоастаду аьннад, цунга وجبت аьлар аьннад. Дикача хӀаманца къоаставаьчоа дий хьона, Дала лаьтта оттадаь тешаш да шо, ялсмала гӀортар шун тешаш да аьннад аьлар. Воча хӀамах къоаставаьчоа Дала лаьтта оттадаь тешаш да шо, шун тешаш дола жовхӀар оттадаь аьлар. Е дуне, ахарта ши доккхал пайхамар дий хьона, чуккул цу хьалаьцача дий, дуне хьакӀалтӀоккхаш саг ва из. Вай пайхамаро дий, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоаш даьнна, ший воӀ ИбрахӀим волча вийлха ва из пайхамар. Асхьабаша дий, я РасулаллахӀ, велха хьо, аьннад. Дог делха, аьннад, бӀарга фу Ӏовуг, аьннад. Даьла раьза воацаш хьадош багахьара доагӀа дац вай. Иштта хала да ший букъа хьадаьнна хӀама. Нухь пайхамара хӀорд тӀа баьккхача хана йоах Къуръано: ялх бутт, 10 ди да, 10 ди даьлча баьккхача хий Ӏочудиъар йоах. Из хий Ӏочудиачул тӀехьагӀа цу кема тӀа хьатӀахайта, цу тугаш висача ший воӀ, Везан Даьла, со тӀехьенах цхьа воӀ вар укхаза. Са дезал кӀалхара бохам баре, ма аьннадар Ӏа, аьнна, аьлар цо Даьлага. Дала дий хьона, хьа а вац, са а вац, аьнна, шийга гешт дар дийха. Мисал хала да хьона йоах, ший букъа хьадаьнна хӀама. Да, да. Ер дий хьона, зӀамсаг вер, дезал, вай да, бер, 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 да. Дала устаза Ӏилма долда. Дала ялсмала воккхалва. Дала зерат долда, масала, Дала жинам долда. Воккха воша Ӏийса вар йистхилар. Хьабола даьхкачарна Даьла, Даьла чу устаз раьза хилва шоана массанена, Дала сий долда шун, Дала эшам долда шун. Тарлур ва вӀаштӀехьдар. Цхьа пела чай мала воагӀе, кӀезига йистхила воагӀе, чӀоагӀа хоза хет да тхона. Дала эшам долда шун, даха дахка. Дала къинтӀера долда шун. Дала гешт долда, Дала къинтӀера долда. Дала массане зерат долда шун. Дала маьлехьа долда шун. Дала баьрса бераш вукху дета уж хьадехкача шун. Иша Табу Мухьаммад, яри иша. Ара валар, Дала массане зерат долда шун. Дала раьза хилва шун. Дала гешт долда, Дала къинтӀера долда. Ховсу шинахь дивай. Куташка яхьа.